Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu la Mulungu wa 21 Pachaka, ndipo ndi pa 30 August chaka cha 2023. Paulo akuti ndidagwira ntchito usana ndi usiku pamene tikulalikirani. Afuna atuonetse kuti pamene tikutumikira tisatsogoze phindu. Don't commercialize the gospel. Salimo yathu ya tsiku la lero, Salimo number 139, ikuti inu chauta mwandifufuza ndipo mwandidziwa. Chauta amadziwa china chilichonse, amadziwa poyamba pathu, amadziwa mapeto athu. Tiye tizimkhulupirira, tiye tizimdalira. Mawu a Uthenga Wabwino, Ambuye Yesu akuti ndinu ana a iwo amene ankapha aneneri kusamva. Mulungu akamatidzudzula amatipatsa zitsanzo ncholinga choti moyo wathu uzisintha, moyo wathu uzinkirankira patsogolo. Mawu oyamba akuchokera mkalata yoyamba yolembera mpingo wa ku Tesalonika, mutu wa 2 ndi 9 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Fortunate Tokosa kuchokera ku Mtendere Parish mu Diocese ya Dedza. Ndipo Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Oyera, mutu wa 23 ndime ya 27 kulekeza 32. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba 1 a Tesalonika 2 ndime ya 9 kulekezera 13. Abale, simukumbukira nanga kuti tinkagwira ntchito kwambiri mpaka kutopa? Monse muja tinkakulalikirani Uthenga Wabwino wa Mulungu. Tinkagwira ntchito zamanja usana ndi usiku, kuopa kuti tingavutise wina aliyense mwa inu. Inu ndinu mboni, Mulungu yemwe ndi mboninso, kuti mkhalidwe wathu pakati pa inu okhulupirira unali wangwiro, wolungama ndi wopanda cholakwa. Paja mukudziwa kuti tinkasamala aliyense mwa inu monga momwe amachitira abambo ndi ana ake. Tinkakulimbikitsani mtima, kukuthunzitsani mtima ndi kukupemphani kuti mayendedwe anu akhale okomera Mulungu, amene adakuyitanani kuti mukalowe mu ufumu wake wa ulemerero. Pambali yathu timathokoza Mulungu kosalekeza. Timatero chifukwa chakuti pamene mudamva mawu a Mulungu amene tidakulalikirani, mudawalandira osati ngati mawu anthu chabe, koma monga momwe alili ndithu, mawu a Mulungu. Mawuwo ndi omwe akugwira ntchito mwa inu okhulupirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 23 ndime ya 27 kulekeza 32. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, muli ndi tsoka inu aphunzitsa malamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Muli ngati manda opaka njeresa, amene amaoneka okongola kunja, pamene mkati mwake modzaza ndi mafupa anthu akufa ndi zowola zilizonse. Inunso muli chimodzimodzi. Pamaso pa anthu mumaoneka olungama, pamene mkati mwanu modzaza ndi chiphamaso ndi zoyipa zina. Muli ndi tsoka inu aphunzitsa malamulo ndi Afarisi, anthu achiphamaso. Mumakonza bwino manda aneneri ndipo mumakongoletsa ziliza za anthu olungama. Ndiye mumati, tikadakhala ndi moyo pa nthawi ya makolo athu ija, sibwenzi ife titawapha aneneriwo. Ayi. Koma potero mukuvomereza nokha kuti ndinu zidzukulu za anthu amene adapha aneneriwo. Chabwino, itsirizeni ntchitoyo imene makolo anu aja adayamba. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tsiku la lero tapatsidwa mwayi osankha kukhala Paulo kapena Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo.
Paulo mmawoyamba akunena kuti ndidagwira ntchito usana ndi usiku. He's giving a definition of who a true leader is. Munthu amene akugwira ntchito molimbikira nkumaonetsa zitsanzo zabwino. Zitsanzo zabwino kuthupi, zitsanzo zabwino kuuzimu. We hate the word hypocrite. Tosefe timadana ndi kutchulidwa kuti uyu wachiphamaso. And we are quick to judge. Anthu ena amene timaona ngati akupanga zinthu zachiphamaso. Komatu kukamba zona, ambiri mwa ife talephera pa mulingo wa Paulo. Ife ambiri sitimalimbikira. Ambiri sitimapereka zitsanzo zabwino. Ambiri timangofuna phindu. Ambiri timangofuna maina athu atchuke. Zona zake nzonena kuti ambiri tili ngawo la Afarisi. Okongoletsa kunja, ongopaka njereza manda, ongopaka ziliza kuti zioneke zokongola, pamene mkati mwake muli zinthu zoopsa. Paulo akuti sitinasandutse chokulemerani pakati panu, pamene tinali kutumikirani timakuonetsani zitsanzo zabwino pakuyera mtima, timakuonetsani zitsanzo zabwino pakulimbikira ntchito, timakuonetsani zitsanzo zabwino pakugwira ntchito usana ndi usiku. Muthenga wabwino titha kutero kuti Ambuye Yesu tikamawerenga mauthenga osiyanasiyana amatchulidwa mayina osiyanasiyana, ndipo dzina limene limatibwerera pafupi ndi Salimo namba 23. Yesu ndi m'busa wabwino, ndokhululuka, ndwachifundo, ndokoma mtima, ndipo kawirikawiri amayanjana ndi anthu ochimwa podzudzula tchimo lawo koma powakonda iwowo ngati anthu, ngati cholengedwa chake. Koma tsiku la lero tikumuona kuti Jesus is reprimanding the Pharisees. Akuatchula, akuanena kuti muli ndi tsoka, sakuwaonetsanso chifundo, sakuwaonetsanso koma mtima. Chifukwa chachani? Afarisi anali ndi vuto lonena kuti poyambirira samafuna kuvomereza kulephera kwawo. They didn't want to admit their frailties. Chachiwiri, analibe mtima odzimvera chisoni ndi kusintha. Awotu ndi Afarisi. How about you and I? Inu ndine tikalakwitsa timatha kuvomereza. Osangoti kuvomerezako chifukwa tilipo ena timangovomereza zindichoke. Pepani zatha amwene. Koma do we have the desire to change tikavomereza? Ngati sitimavomereza, ngati sitimafuna kusintha zolakwikazo, Ambuye Yesu lero akuti tiliso ndi tsoka. Chiyambi chakusintha, chiyambi chakutembenuka mtima, chiyambi chakuchita bwino sikupemphera mapemphero atalatali, kata kukachezera kukhala kuphiri ndekuti ndisintha ayi. Chiyambi chakusintha sikunena manovena ambirimbiri ayi. Izo nzabwino koma mwa izo zokha sizingatithandize kusintha. Chiyambi chakusintha kuti tagona ntchalichi sitingasinthe ngati sitikuvomereza kusintha. Chiyambi chakusintha sinde kuti kuchena zovala za kuchechi kuti salu iliyonse ya mpingo khala nayo nkumati tatembenuka mtima. Izo nzabwino koma kumeneko sikutembenuka mtima. Chiyambi chakutembenuka mtima ndi kukhala wokoma pamaso pa Mulungu sikudziwika ndi atsogoleri a mpingo. Kuti ndimacheza ndi ansembe, ndimacheza ndi bishop, ndimacheza ndi assistant, ndimacheza ndi acheya mphakati, kapena ndinapita kwa papa tinakagwirana nawo chanza ayi. Chiyambi chakutembenuka mtima, chiyambi chokoma pamaso pa Mulungu, chiyambi chosakhala mfarisi, chiyambi chosadzikongoletsa kunja pamene mkati ndine wola, ndi monga tanenera. Kuvomereza ndalephera. Komanso ndikavomereza ndalephera, do something about it. Afarisi komanso Asaduki monga Ayuda onse zikayandikira zikondolo zikuluzikulu, chikondolo cha Pasaka, zikondolo za mikate, zikondolo za zokolola, akamapita ku Yerusalemu kapanga zaka zikuluzikulu. Munthu sanali kuloledwa kupanga nawo chikondolo chimenechi ngati wagwira ka chinthu chakufa kapena ngati wadetsedwa malingana ndi malamulo amene amapezeka m'buku la Levitiko, malamulo osiyanasiyana akudziyeretsa. Choncho amaonetsetsa kuti akamapita ku zikondolo zimenezi apange avoid zinthu zonse dead things kapena zinthu zonse zimene amazipanga categorizers unholy. So mwachimodzi mwa zinthu zimenezi ndiye kunali kupaka manda njeresa, ndiye kuti whitewash. Akamati akupaka manda machiro zoti chikondolo chayandikira ndi amapaka manda oseaja kuti anthu asaponde kapena kwayandikira. Koma deep inside amakhala kuti anthu moyo wawo wauzimu suli pabwino konse. Ino ndine nchimodzimodzi. Timachena, kuchena kwabwino. Timayimba, kuimba kwabwino. Timalalika monga tikuchitira moma. Koma the question is, are we repenting? Are we changing? Are we trying to be good people? Abale ndi alongo, tipemphe uneneri wa Paulo kuti poyamba tikhala anthu opereka zitsanzo zabwino, tikhale anthu olimbikira, tikhala Afarisi, tikhala anthu atsoka ngati tichedwa ndi kuweruza ena, ngati tichedwa nkungotekeseka kukometsa kunja kwathu. By saying this, sunena kuti tikhale moyo otayirira,
faso ena timapita to another extreme kuti ayi ineyo moyo wanga uzimu timadziwana ine ndi Mulungu. Ayi ambuyeso omwe amatiuza kuti suyatsa nyali nkuivindikira ndi mbiya. Sinde kuti tikamachita ntchito zabwino tizichionera kuti ndikupanga izi ayi zimene tikupangazo ngati nzolemekeza Ambuye, ngati nzoyikitsa dzina lake patali, ngati nzothandiza ena kuti atamanda Ambuye, anthu okhadzanena kuti there goes a holy man. Not for me to say kuti ndikupanga zabwino, koma tisasiye kumapanga zabwino. Tapempha Ambuye tsiku la lero. It's very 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 easy to become a Pharisee atithandize. Chifukwa if amene timapemphera, if amene timayesetsa kukhululuka, if amene timayika an extra effort to be good people, ndi chinthu chapafupi kwambiri kuti tiyambe kuweruza ena. Mwina ena sapemphera, mwina ena sachita ntchito zachifundo. It's very easy kuyang'ana zofoka za ena kuyamba kuwaweruza. Koma potero tisandukanso Afarisi. Let us do our part and leave the rest to God. Mulungu amene adatilenga, Mulungu amene amatisamalira, atithandize kumatembenuka mtima komanso kumaonetsa kuti zimene tikuchitazo tikufuna kulemekeza dzina lake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.